kha si le ninsun zong Bawipa nih caan ṭha a kan pek i Pathian thangṭhat khawhnak caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah kan Pathian a min thiang thangṭhatnak ko seh. Amen. QCC Khrihfabu vialte hna hi hmun i nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nan umnak hmun cio in ninchun caan Pathian hmunkhat tiah thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Nihin caan ah Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak hmunkhat tiah phuang ṭhan ding kan sawm hna. Nan umnak inn le lo cio tein tuchun caan ah hmunkhat tiah Pathian biakṭihnak caan hmang ding zong Bawi Khrih min in kan sawm hna. A si ahcun Baibal ca ka rel lai i nichun kan Pathian biaknak hram kan thawk ṭhan lai. Online ah kan pumhpitu hmundang ka dang a ummi Khrihfa zumtu kan hawi lo vialte zong hi hmun in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nichun kan Pathian biaknak hruaitu dingah Baibal ca kaa thimmi Salm fungza le fung 50 caang khatnak khan ka rel thawk lai. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianhngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Khuang le laam in thangṭhat u. Ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u, a aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thinlung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian bia kan rel bantukin Nihin ah kan dihlak Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Nunnak dihlak kan pek ṭhan hna lai. Sinak dihlak hmangin Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Tucaan cu kan pumhnak program vialte nungak Biak Ṭha Chin nih thla a kan campiak lai i Praise and Worship nih an kan hruai lai i thangṭhatnak kan nei colh te hna lai. Dihlak thlacam hna usih. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a fale vialte zong dawtnak he lam a kan hruai i a kan zoh i zungzaltu kan herhmi Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuni chun tiang zongah vawlei mi nih a chuahpimi lungretheihnak, buaibainak, hnahnawhnak tampi hna lak zongah kannih na fale hna zong Pathian hi bantukin online in pumhnak caan ṭha na kan pek caan ahcun kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nangmah kan in thangṭhatnak kan thawk ṭhan cang lai. Pathian a hramthawk in a lai in a lai in a donghnak tiang na thiang thlarau tiang rak kan kalpi law hnahnawhnak phun kip chung le buaibainak chung rak kan khamh law tluang kan nangmah nih thangṭhatnak lam rak kan hruai ko tiah kan i nawl. Kan nunnak kan caan pekmi na kut chung kan i chanh. Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan nih vialte kan biakmi kan Pathian. Amen. Vawlei nih a chuahpimi lungretheihnak le buaibainak tampi lak zongah kannih cu Pathian zumtu kan si bantukin Khrih lei ah ralkap ṭha dirhmun a dir in fek tein dir zungzal dingin hmainor chin dingin kan in sawm hna. Khrihfa ralkap mi hna timi hla nih ṭhatnak kha kan lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia a thiang bik ah pi cio u. Raldohnak le ngaihchiatnak rili bang liam ko hmanhseh Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga? Fek tein dir u sih, teinak tiang kar chin lengmang u sih. Bawi ralkap ṭha kan si, bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu. Tiva taw luannak nelrawn ṭha siseh, rili tilet a thomi lakah siseh, Khamhbawi Jesuh nih a ka hruainak kip ah thawngṭha bia chim ah lunglawm in ka kal lai. Filipi dal li cang ruknak ah kan hmuhmi cu zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan cam tikah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u ti. Cun bawmtu dingah pakhat in ka vun rel chap i Jeremiah dal 29 cang 11nak nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah thluachuahnak nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai a ti. Tulio i kan tonmi vawleipi nih kan tuarpimi lungretheihnak, ngaihchiatnak, Bawipa i hnannak hna zong hi Pathian nih kan caah a ṭha in a khanmi an si ko i a thawktu cu Pathian a si bantukin a donghnak lei zongah khua an khaan piaktu ding le lam a kan hruaitu ding cu. Thangṭhatnak hla in Pathian thangṭhatnak a kan hruaitu kan naule cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Thawng pahnih khat te van thanh ta kan duh i nihin chun COVID-19 ruangah i pum kho loin kan um lio zongah atu bantuk Bawipa ṭhatnak online i pumh khawhnak si. Hi Bawipa ṭhatnak ṭhiamṭhiam a si caah kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu thlacamtu nan dihlak cungah lawmhnak bia van chim ta kan duh. Cun pahnihnak ah nihin chun hi June thla ni sarih a si i nihin chun ah Bawipa nih thluachuah a kan pekmi fanu fapa Bawipa sin kan hmuhmi hna kha biakinn ah thlacamnak ngeih khawh a si lo caah inn kip te ah kan kal i nihin chun i Bawipa nih thluachuah kan pekmi kan fale minung pahnih hna caah Khrihfabu hi upa he Pathian sin apnak le thlacamnak zong an inn te ah kan va ngeih khawh hna i Bawipa sunparnak zong hmunkhat te kan i hrawm ṭhan hna caah kan i lawm tuk ti kha thawngthanh ṭhan le theihter ṭhan kan duh hna. Cun Khrihfabu program a kalmi Khrihfabu rianṭuantu upa hna nih innkip thlacamnak kan nei lai kan timi kha COVID-19 ruangah caan zeimawzat cu ngol a si i nihin chun hi a thar tein program thar van thok ṭhan kha kan i tim i cucaah Khrihfabu innkip te ah Khrihfa upa nih rak rat in thlacam piaknak te kha neih ṭhan ding si. I tuzarh he hmaizarh he zarh nolh lei he zong a si lai tikah nihin chun zong upa cheukhat nih Khrihfabu inn kip ah thlacamnak in an rak in leng ṭhan hna lai i an rat hlan te tu ah phone chawnh khawh an in zuam hna lai. Khate zong kha hmunkhat tiah Pathian thangṭhat ṭinak in lunglawm tein caan hmang khawh rak i zuam hram u law ti zong hika hmun in sawm le thawngthanh kan duh hna. Cun atu hi Australia cozah nih step pathum in nichun i COVID-19 ruangah erhnak an kan tuahmi kha dinhdornak tuah cuahmah a si i atu hi step pahnihnak Queensland hi tuah lio a si. I inn ah minung pahra tiang i leng khawh a si. Worship atu bantukin biakinn ah minung pahra tiang tuah khawh a si. Cun a leng phak ti bantuk ah minung pakul tiang i ton khawh a si. Australia ram chung si rih lo kanmah Queensland ram chungah hin kan duhnak paoh tlawng khawh kal khawh a si cang ti kha a tawinak in hika hmun in Khrihfabu hna nan sinah thawngthanhnak tuah kan duh hna. Zeitik tiang kan i pumh khawh lai bal a fian rih lo caah Zeitik ah kan thawk khawh lai a fian rih lo caah kan dihlak thlacamnak he i bawm ṭhan hna usih law Khrihfabu ca lawng si loin Australia ram pumpi caah siseh, vawleicung ram pumpi caah thlacamnak pehzul in kan nei rih hna lai ti zong sawm thawngthanh kan duh hna. Cun Khrihfabu nih thawng kan thanh cang bantukin zarhte chun hi Khrihfabu caah rawl ulh in thlacamnak hmang usih timi kha mah le kan inn cio, mah le kan pumpak cio kan si khawh ning cio in Khrihfabu caah thla kan cam hna lai ti zong hi hmun in thawngthanh le sawm kan duh ṭhan hna. Cu lawng si loin June thla chung zong mah le inn cio hoih in thlacamnak ding program ca te kan in phawtmi hna kha nanmah le ni le caan te ah zing a si ah chun a si ah zan a si ah rianṭuan pah a si zongah cam khawh a si i mah le nan ni le nan caan te ah Khrihfabu caah miphun caah thlacamnak program kha pehzul in hmang khawh kan i zuam hna lai ti zong Bawi Khrih min in sawm ṭhan le thawngthanh kan duh hna. A donghnak ah nichun ah tu bantukin online program kan neih khawhnak hi kan nau le mino hna rianṭuannak thawng si. Media lei in siseh, music lei in siseh, atu bantukin caan an kan hmanpi khawhmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa rianṭuannak a si, Bawipa ca a si. Kan dihlak thazaang chuah chin ding zong Bawi Khrih min in sawm ṭhan le theihter ṭhan kan duh hna. Kha vial kha thawng kan thanh khawhmi siseh law atu cu Khrihfa bupi caah hika hin Pu Duh Sang Lian church chungṭuan nih thlacamnak a kan ngeihpiaknak caan si rih lai. Bawi Khrih min in kan sawm. Cu sin cun kan zapi thlacam hna sih. Zeizong vialte cungah nawl a neimi kan biakmi kan Pathian Bawipa tuchun caan ah vawleicung khuazaram kip ah Bawipa zawtnak ruangah Bawipa nangmah thangṭhat kho loin kan um lio caan zongah zeizong vialte hi kan caah a ṭha bik in khua na khan i Bawipa tuchun caan zongah hika na fale QCCC Khrihfabu hna zong Bawipa online service in Bawipa pumh khawhnak caan ṭha zong na kan serpiak caah Bawipa kan i lawm tuk na sinah lawmhnak kan chim. Bawipa cu lawng si lo Bawipa QCC Khrihfabu vialte hna zong Bawipa luancia caan zawtfahnak zeizong vialte chungin na kan huhphenh na kan kilven thi le lonak Bawipa na kan tlaihpiak i lunglawm tein tuni tiang Bawipa na kan zohkhenhmi kan hmuh tikah na cungah lawm lo kan um kho lo. Bawipa tangmi kan nunnak zongah nangmah lawnglawng a kan huhphenh khotu le Bawipa a kan kilveng khotu cu na si bantukin Bawipa hi chungtel vialte hna zong Bawipa kan umnak cio ah nang nih kan kilveng ṭhan lio cuticun Munkhat te nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga tiang zong Bawipa nangmah nih pumpak cio kan nunnak lam kan hruai ṭhan rih ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa tuzang lei caan a hlei in thla kan cam ṭhan duhmi cu Bawipa hi Khrihfabu hruaitu vialte hna caah a si. Bawipa pastor siseh, Bawipa Khrihfa upa nubu mino, Bawipa Sunday school siseh department cio in nangmah rianṭuannak dingah tin Bawipa pumpak cio kanmah le ti khawhnak hmun ah Bawipa rian na kan pekmi cio hi Bawipa lunglawm tein a ṭuan khomi kan si. Cuticun Bawipa kan nangmah na kan pekmi chungah Bawipa cuticun nangmah duh ningin a ṭuan khomi hruaitu kan si khawh cio nakhnga nangmah nih lam kan hruai law cun culawng silawng mipi he Bawipa karhlangmi nangmah he Bawipa an thangṭhat ṭimi kan si bantuk tein hruaitu vialte hna zong Bawipa hruai thiam khawhnak, hngalh khawhnak, Bawipa fimnak zong kan pe lo cuticun nangmah duh ningin hi Khrihfabu hi a hruai khomi hruaitu vialte kan si khawh nakhnga hruaitu vialte nangmah nih lam kan hruai chuahnak kan pe ko sawh tiah thla kan cam ṭhan. Bawipa nangmah rian a ṭuan, nangmah hruaitu, nangmah Khrihfabu kan simi lunglawm tein Bawipa kan umnak cio ah Bawipa ai lawmmi nangmah an thangṭhat khomi zungzal kan si khawh nakhnga nang nih kan kilveng ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo kan fale Bawipa siangkaimi vialte hna ca zongah thla kan cam ṭhan. Nangmah nih an siangkainak cio ah Bawipa fimthiamnak hngalh khawhnak pe hna law cu an fimthiamnak cu Bawipa innchungkhar ca siseh Khrihfabu caah siseh, ram le miphun ca le Bawipa nangmah ca ṭhahnem santlai Bawipa an si khawh nakhnga an cawnnak vialte cung cio ah nangmah na thiamnak pe hngalh khawhnak pe thluachuahnak kan pek piak kho sawm na ti thla kan cam. Nang hmailei ah Bawipa hi Khrihfabu zong nih Bawipa na rianṭuannak ah hmanrua ṭha fanu fapa tampi kan neih khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pe ṭhan rih ko sawh. Culawng salam Bawipa hi Khrihfabu chungin rianṭuantu vialte hna Bawipa pumpak cio an rianṭuannak zongah tuni tiang lam na hruai hna ti thawng kan theih caah kan i lawm. An ṭuan khawhnak cio ah nangmah nih umpi kilveng ṭhan rih hna law cucun tlamtling tein an ṭuannak company cio ah siseh pumpak ah siseh Bawipa hlawhtlinnak a hmu cio mi na si khawh nakhnga ca zong thla kan cam. Tucaan ah Bawipa rian nei rih lomi hna kan member chung ca zongah thla kan cam. Rian an kawlnak ah nangmah nih Bawipa umpi hna law cuticun an ca a ṭha bik rian zong a rauh hlan te Bawipa an hmuh khawh ṭhan nakhnga nangmah nih bawm hna law cuticun rian zong pe hram ko sawh hna tiah thla kan cam. Bawipa kan ṭuanmi cio ah Bawipa khoika kan ṭuannak poah ah nangmah zumtu kan sinak a philh lomi Bawipa member kan si khawh cio nakhnga zong cuticun kan thinlung ah nangmah rian ṭuan zungzal law nangmah nih ṭuan khawhnak damnak kan pek hi member pakhat cio zong nih a fiang i cu na kan pekmi cu lunglawmhnak in siseh Bawipa cheuhra cheukhat in siseh Bawipa a rak chuahpi khomi kan si khawh cio nakhnga zong kan thinlung ah nangmah nih thar rian ṭuan ko sawh tiah thla kan cam ṭhan. Bawipa cu lawng si lo. Hi Khrihfabu nih Bawipa mission rian kan ṭuannak ca zongah thla kan cam ṭhan. Bawipa Kawlram lei ah mission rian kan ṭuannak ah Bawipa tuni tiang lam na kan hruaimi cung na sullamnak kan chim i Bawipa kan missionary kan thlahmi hna zong nangmah nih umpi hna law khika hmun ah Bawipa zumlotu hna sin an tlonlennak ah siseh na bia phuannak ah Bawipa Thiang Thlarau ai phuang law cuticun zumlotu hna zong Bawipa zumtu a canter khotu na fanu na fapa an si khawh nakhnga nangmah nih hmang hram ko sawh hna tiah thla kan cam ṭhan. Culawng si loin Bawipa hi Khrihfabu member vialte zong nih hi mission rianṭuannak ah kanmah pumpak in kan kal kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih thluachuahnak a lam kip in na kan pekmi chungin mah le sian tawk Bawipa mission caah a petu vialte hna ca zong thla kan cam. Bawipa an pekmi hi Bawipa a laka hrimhrim si loin nangmah nih theihpiak hna lai i Bawipa an chungkhar cio rianṭuannak ah siseh Bawipa thluachuah an donnak tu an canter lai bantukin nangmah ram kauhnak ah nei le chiah a siang zungzalmi Bawipa chungkhar member kan si khawh cio nakhnga kan thinlung ah nangmah rianṭuan hram ko sawh tiah thla kan cam ṭhan. Bawipa cu lawng si lo hi Khrihfabu nih Bawipa nangmah thangṭhatnak biakinn kan neih lo tikah Bawipa a caan ah cun lungretheihnak nangmah duhning in kan in thangṭhat khawh lonak caan tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa na Baibal Cathiang kan hmuhmi cu minung nih khua an khan lai sihmanhsehlaw tlam an tinter cu cu keimah ka si na ti bantukin hi Khrihfabu zong nih Bawipa na biakinn thiang neih khawhnak hnga dingah Bawipa khua kan khan i Bawipa biak building project tiin Bawipa program kan neihmi vialte zongah tuni tiang lam kan hruaimi cungah sinawmnak kan chim i hi biakinn saknak ding caah fanu fapa vialte nih an neihchiah thazaang Bawipa an pekmi vialte cungah na sinawmnak kan chim i Hi an pekmi vialte nangmah nih a let hra Bawipa a let 50 in nangmah thluachuahnak kan pek piak law hi kan khuakhannak Bawipa zung hi zong hi nangmah tam tirtir law rohlan hrimhrim ah nangmah biaknak hmun zong Bawipa kan neih khawh nakhnga nangmah tlamtlinter hram pi ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa a luan cia caan ah Bawipa kan nu le hna nau pawimi hna ca zongah thla kan rak cam zungzal bantukin Kan nu le pali hna Bawipa nau he Bawipa kan i lawm tein na ṭhenter hna lawng si loin tuchun caan ah kut tlamtling tein Bawipa kan hmuh khawh hna caah Bawipa na cungah lawmhnak kan chim. Bawipa hmailei in ṭhannak siseh nu le hna nih an zohkhenhnak vialte hna zongah nangmah nih umpi hna law thluachuahnak a lam hruai hram ko sawh na ti thla kan cam ṭhan. Cu lawng si loin atu caan zongah kan nu le pahnih nau bawi hna ca zongah thla kan cam. Nangmah nih nu le nau hna zong Bawipa damnak pe hna law Cuticun a tiklu caan ah dam le lawm tein ai ṭhen kho ṭhanmi an si. Kutke tlamtling tein mai kha a mu khomi kan si. Cu tikah Bawipa na sinah lawmhnak zong a chim ṭhan khomi Bawipa chungkhar le Khrihfabu kan si khawh nakhnga Bawipa kan u le nau bawimi hna ca zongah thla kan cam. Nangmah nih huhphenh kilveng ko sung na tiah Bawipa tuzan caan ni dah Bawipa thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo tuzan lei ah na biathiang in Bawipa i ruat ṭhan dingin timhtuahnak kan nei. Hi ka pastor pa hmuraka ai timhtuahnak vialte hi nangmah nih Bawipa hmang ṭhan law kan phuang law cuticun ngaitu vialte hna kan nunnak ah Bawipa thazaang kan petu, nun a kan chimtu, fimnak kan petu, na bia hngalh khawhnak kan petu si khawh nakhnga pakhat cio kan nunnak ah le ngaitu vialte kan nunnak ah thar in Bawipa nang nih rianṭuan hram. thluachuah tiah thla kan cam. Tuzaan ngei caan ah Bawipa Khrihfabu caah thla kan camnak tling lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan herhnak Bawipa a theitu cu nangmah na si bantukin nangmah nih na thluachuahnak he lam kan hruai lo tu cun a rauh hlan hrim tein zongah nangmah biakinn thiang ah hmunkhat te ai pum khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak he lam kan hruai ṭhan rih ko sawh tiin kan nunnak siseh kan caan a tang rihmi zeizong vialte na kut chungah pin khamtu Jesuh min lunglawm tein thla ka cam na biak ko Pathian. Amen. Lawmhnak tampi kan ngei. Tucaan cu Pathian thangṭhatnak hlathiang kan ngeihnak caan si lai i thangṭhatnak hlasa dingin tlangval Philh Ṭha Peng Bawi Khrih min kan sawm. Pathian sunparnak ding caah vui vai lo an ti rak si. Kan Pathian kan ca khuakhan i minung le theithiam kan pek i kan hmuh khawh lo cang caan tampi kan vuivai tawn thluachuahnak kan hal caan zongah sungzatlaknak ah kan tlun aw a har e zumtu lamthluan hi Siseh-law nan caan kaa tinhmi cu keimah lawng nih kan hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vuivai lo. A khuakhanmi hna ziar thiam u sih. Samson nih a ṭhawnnak mual kha langhter in cawisan a duh. Sahrang chiandeih thlatu zong kha kan biakmi Pathian a si. A thlarau thil pek hman ding le minthanter a kan duh caah dotu ral le a kan thlahpiak ve tawn. Sisehlaw nan caan kaa tinhmi cu keimah lawng nih kan hngalh. Cucu nan caah vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong. harsatnak zawt le fak le sung zatlak a mi fel chapang kan ton cu aw zumtu vui vai lo in thaizing khua dei lai khi hngak harnak lei pin lai thluachuah thlacam buin nga zio thio ko si. Siselaw ka dingmi cu keimah lawng nih kan hal cucu nan ca vanchiatnak a si lo. A kan ti caah kan tonmi thil zeizong a vui vai lo. A khuakhan mi ka ziau thio si. A khuakhan mi na ziau thio ko si. Pathian cungah ko seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Tlangval Peter Peng zong Pathian nih sunparnak caah hmang chin ko seh. Amen. Sile cheukhat cheukhat ca siseh kan rak i kenmi kan chaw caah thla kan cam lai i online banking in cheuhra cheukhat a pemi thawhlawm a pemi tampi kan um. Innkip pumhnak te ah thawhlawm nan thlakmi tampi a um. Hika hmun hin kan dihlak caah thla kan cam lai. Thla cam hna usih. Hallelujah cungnung kan biakmi kan Pathian Bawipa, nichun caan na sermi caan chungah damnak na kan pek i na hmaika chuak in na tlang thiang ah phan in lawmhnak biachim khawhnak caan le thangṭhatnak pe kho dingin kan nun lam na hruai ṭhan caah na min thiang thangṭhatnak um ko seh. Nichun caan atu caan theng tiah na sinah lawmhnak bia kan chim. Thluachuah a kan pe i damnak a kan pe i nifatin kan nun lam a hruaitu Bawipa na sinak kan hmuh ṭhan caah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat. Hika hmun in Bawipa Khrihfabu hna caah thla ka cam. Nichun ni caan i Khrihfabu na ṭhithruainak na zohkhenhnak cungah kan i lawm. Rian an ṭuannak cio ah damnak na pek hna i an ṭuan kawlnak chungin an hmuhmi thil vialte ni nih nangmah sinah rak pe i na sinah cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh na rianṭuannak caah a hmang i a petu vialte cungah vawlei thluachuah van thluachuah na cung an cungah tlung ṭhan ko seh. Nangmah min in lawmhnak a thar hmu ṭhan ko hna seh. Na sinah rami hnangam daihnak zong an hmuh khawhnak lai Jesuh na min thla ka cam. An peknak cungah thluachuahnak um seh law, petu na fale cungah thluachuahnak um ko seh. An rianṭuannak ah damnak um seh law hnangamnak um chin ko seh. An siangkainak cio hlawhtlinnak um chin ko seh. An chungkhar in ṭhithruainak cio zongah hnangam daihnak um seh law, cun Bawipa nih chun ni caan i na fale na vawlei nun khua an saknak vialte zongah hlawhtlin tlamtlinnak an hmuh khawhnak lai Jesuh min in thla ka cam. Bawipa nihin ah pe kho rih lomi hna, Bawipa nangmah hmaika a rak phan kho lomi vialte hna zong nih ralai ni caan chungah cun nangmah hmaika rat khawhnak le pek khawhnak nun an ngeih i lawmhnak zong an hmuh i hnangamnak zong an hmuh i thluachuahnak zong an hmuh chinnak lai Jesuh na min thla ka cam. Nangmah tu nih zohkhenh kilveng ṭhan hna law an rianṭuannak ah siseh Bawipa nangmah nih tlamtlinnak pe hna law an ṭuan kawlnak zongah thluachuahnak pe hna law an siangkainak zongah an fanu an fapa hna cung tiang zong na thluachuahnak a thar in um hram ko seh. Cuticun Bawipa Khrihfabu ca an pekmi Khrihfabu ca an tuahmi hi nangmah ca an pek i nangmah ca an ṭuan a si kha hngalhter ṭhan hna law atu nak tam chin in pek khawhnak le ṭuan khawhnak zong an ngeih i pek duhnak zong an ngeih i ṭuan duhnak zong an ngeih khawhnak lai thluachuah kan pek piak hram ko ti zong thla kan cam. Kan pekmi chaw cheuhra cheukhat vialte hna le kutput vialte hna zong hi na rianṭuannak ca kan hman tikah thluachuah kan serpiak ṭhan law thlarau tlautlaihnak ca kan serpiak ṭhan law kan dihlak nih lawmhnak kan hmuhnak ah cang seh law na rian kan ṭuannak zong hlawhtlinnak a kan petu a can khawhnak lai zong thluachuah kan in hal ṭhan. Kan pekmi chawva siseh petu vialte hna nunnak dihlak zong na kut chungah chanh ṭhan in lawmhnak bia chim in kan Bawipa Jesuh in zaangfah in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sile tuchun caan ah Pathian bia thazaang i lak ṭi dingah kan sawm ṭhan hna i kan i pumh caan te si kan tlai lo kan caan hman kel ning tiah caan kan hman khawhmi hi Pathian thluachuah a si. Cucaah cun nihin i aa pummi vialte zong a dongh tiang tein caan hmanpi khawh rak kan zuam u law ti kha Bawi Khrih min in sawm ṭhan kan duh hna. QCC Khrihfabu cu biakinn kan ngei lo. Kanmah duh in caan hman khawh a si lo. Cucaah cun biakinn hlang chommi kan si caah hi kan hmanmi caan chung te hi cu kan dihlak a dih dongh tiang te caan hmang khawh rak kan zuampi u ti kan sawm hna i atu caan theng te na hman khawh lo zongah a neh hnu ah zan zongah Facebook i kan thlahmi live hi zoh ṭhan khawh, ngai ṭhan khawh a si. Cucaah cun atu caan theng te i na rak ṭhut khawh lo i na ngaih khawh lo hmanh ah a hnu deuh ah ngaih ṭhan khawh rak i zuam law ti zong hika hmun in Bawi Khrih in sawm ṭhan ta kan duh. Hmunkip ramkip in pum a kan hrawmtu Pathian bia thazaang laknak in caan a kan hmanpitu nan dihlak cungah kan i lawm. A dih a dongh tiang tein caan hmanpi khawh rak kan zuam ding zong Bawi Khrih min in sawm ṭhan kan duh hna. Hika hmun ah hin minung kan i pum kho lo i caan kan hmang kho lo nain nihin chun ah hin minung a za leng nih nan kan pumhpi i hika hmun hin nihin ah minung tlawmte nih thawngṭha kan chim i bia kan ngai i kan i pum nain hmundang ka dang cio i nan kan pumhpimi kan rak hmuh tikah kan i lawm i thazaang zong kan la i cu bantuk ṭhiamṭhiam in minung pahnih thum te aa pummi bantukin thawngṭha zong kan chim hlei lo i minung a za i aa pummi lakah thawngṭha chimmi kan si timi he timhnak zong kan ngei ve i cucaah cun nihin chun caan bantuk hi sunglawi tein kan dihlak nih hman khawh i zuam ding zong thazaang lak ṭhan dingah kan sawm hna. Nihin ah lung a fim cangmi nu le pa nih Pathian bia ngaih duhnak lungthin kan ngeih lo a si ahcun lung a fim rih lomi kan fale hna nih Pathian bia an ngai te lai ti hi ruah ngam ding a si ti lo. Nihin kan fale kum khat, kum hnih, kum thum a si rihmi kan fale nih YouTube zong an thiam i phone deh an thiam tikah zeidah an tuah ti ahcun an duhmi ngaingai zong um lem loin phone kha an thai i an zoh i zei ngaingai ka zoh ti awk hmanh hngal loin caan an hmang. Minung tampi, zumtu tampi zong mah dirhmun cu nihin ah kan dir lio caan a si. Zeidah a si tiah cun online ah nihin ah thawngṭha chim tampi a um i YouTube ah ngaih dingmi tampi a um nain thawngṭha chim ngaingai kha ngai lem lo, Pathian bia an chimmi kha ngai lem lo in a thai in kan thai lengmang i kan thai lengmang i zei ngaingai thawngṭha an chimmi zong i lakpi lem lo, i nunpi lem lo, eipi lem lo in caan kan hmanmi a tlawm ti lo. Cucan nihin i nu le pa lung a fim cangmi hna nih online in siseh, YouTube in siseh thawngṭha an chimmi kan ngai tikah a dih a dongh tiang te ngai khawh hi nutling patling rian zong a si i zumtu ṭha rian zong a si caah a dih a dongh tiang tein thawngṭha i hrawm khawh ding hi Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Baibal ca ka rel lai. Nichun i kan i thimmi Baibal cacang hi Kolosa dal thum, Kolosa dal thum caang nga in caang 14 tiang a si. Kolosa dal thum caang nga in caang 14 tiang a si i a sau deuh caah caang khatnak, caang nganak le caang sarihnak tiang kha rel khawh ka van i zuam hmasa lai i a hnuah a chungah kan lut te lai. Kolosa dal thum caang nga nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nulepa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinṭhat lo te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk an si. Hakkauhnak hi siasal biak ning phunkhat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. A bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin chun caan i Pathian bia Khrihfabu dihlak innchungkhar cio thlacamnak ah kan hman dingmi ah kan tlangtar kan thimmi hi a hak ngaimi rawl a si i a har ngaimi Pathian bia a si. Ngaih awk ah a nuam lem lo i kan theih awk zongah a nuam lem lomi Pathian bia a si. Phundang kan chim ahcun theih zong kan duh lem lo i ngaih zong kan duh lem lomi Pathian bia a si. Asinatein Kolosa dal thumnak le dal linak hi Khrihfami vialte hna kan caah a biapi tukmi Pathian bia a si i biapi taktak in Paul nih Kolosa Khrihfabu hna sinah cakuat a ṭial i a kuatmi hna Pathian bia zong a si kha nihin ah kan hmuh khawh ṭhan. Cucaah cun nihin chun ni caan ah hi Pathian bia hi a hak ai, ei awkah a har ai, din awkah a har ai, theih awkah a nuammi thil a si lo ti ruangah kan lenhta awk a si hlei lo i kan chiahta awk a si hlei lo i cu theih awkah a har kan timi Pathian bia kha zeidah a si taktak ti hi kan zoh awk le kan hngalh awk tu hi kan rian a si ti kha nihin ah a hmasa sawm ta kan duh hna. Zeizong vialte nih hin mah le caan an ngeih dih. Cu bantuk cun zeizong vialte nih hin mah le contact an ngei dih ve. Kolosa cauk kan relmi zong nih hin amah le a sining hoih tein contact a nei ve. Cucaah cun Kolosa thawngṭha kan chim i kan ngai tikah amah le a contact te kan theih lo ahcun a ping a pangpi sut khawh a si caah amah le a zawnka te kan khen khawh nakhnga a sining tlawmpal te zohṭi dingah biahmaiṭhi ah sawm ta kan duh hna. A tawinak in Kolosa cauk a ṭialtu hi Paul a si i mithiang Paul timi pa kha a si. Paul nih hin Rom i thong a tlaknak in Kolosa cauk hi a ṭialmi a si. Paul hi Rom khua thong voikhat lawng a tla lo, voihnih, voithum a tlak tikah a voikhatnak bik thong a tlaknak in mah hi cakuat hi a ṭialmi a si ti kha pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Pahnihnak ah Paul nih Rom khua i thong a tlaknak in cakuat pali a ṭial hna i cu cakuat pali a ṭialmi cu Efesa, Filipi, Kolosa le Filemon cauk pali hi Paul nih Rom khua i thong a tlaknak in a ṭialmi an si. Cucaah cun ti tawnmi cu personal letter ti zongah an ti, epistle letter ti zongah timi an si. Paul nih hi cakuat a ṭial hi AD 60 in 61 karlak hrawngah rak ṭialmi cauk a si. Zei bantuk sinah dah a ṭial ti ahcun Kolosa khua ah hin Khrihfabu an um i cu Khrihfabu hna sinah cun Paul nih a ṭialmi cakuat a si. Paul nih Kolosa khua i a ummi Khrihfabu hi a dinhmi amah nih a dirhmi a si lo. Asinain phundang kan chim ahcun founding member cu a si ve. Zeicahtiah Paul le Epaphras timi hi rianṭuanṭi an si i Epaphras timi pa hi Paul he hmunkhat tiah Pathian rian a ṭuanṭimi an si i cu a rianṭuan hawi Epaphras nih cun Kolosa khua ah hin Khrihfabu a va dirh i Khrihfabu a dirh hi AD 54 in 55 karlak hrawngah dirhmi Khrihfabu a si. Kum li asiloah kum nga a rauh hnu hrawngah Paul nih hi cakuat hi a kuat i a ṭialmi a si ti kha hika hin a tawinak in van chim ka duh. Zei bantuk minung dah Kolosa Khrihfabu an si tiah cun Kolosa Khrihfabu a tam deuh hi Gentiles mi an si i cun Judah mi a cheu zong an um ve ṭhiamṭhiam. Hika zawn ah van rel ka duhmi cu Kolosa dal khat caang 20 le caang khatnak ah timi cu hlan ah cun thil ṭhalo nan rak tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan i hlat tiah a ti. Cu nih a langhtermi cu Jentail mi kha a chim duhmi an si. Hlan ah cun nannih cu Pathian thimmi miphun nan si lo i thil ṭhalo nan rak tuahmi ruangah khan Pathian he aa hlatmi miphun nan si tiah a ti hna. Kolosa dal khat caang 20 le caang sarihnak a ti ṭhanmi cu Pathian nih aa tinhmi cu mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli Jesuh Khrih khamhnak kha atu cu mi vialte caah phuan a si cang tiah a ti. Cu nih a langhtermi cu khamhnak kan timi Khrihfa hna kan nun i pakhatnak i kan i dirpimi hi Nihin ah Judah mi hna kha pakhatnak ah thimmi an rak si i khamhnak zong hi Judah mi hna caah a rak si hmasa. Khamhnak hi Judah mi hna caah a rak si hmasa i a hnuah Jentail mi hna ca zongah a hung si ve. Cucaah cun 27nak i kan relmi kha zeidah a si tiah cun Pathian nih khamhnak aa tinhmi hi Judah mi hna ca a si hmasa nain Judah mi hna ca lawngah si loin Jentail mi vialte hna ca zongah a rak i tinhmi a si ti kha hika kan hmuh khawh caah Judah mi he Jentail mi he Kolosa Khrihfabu ah hin hmunkhat te ah member chungtel pakhat an si ti kan hmuh khawh. Dal nih caang 13nak ah a timi cu hlan ah cun nannih cu phungleng ummi Jentail mi nan si tiah a ti. Mah hi bia nih a langhter ṭhanmi cu Kolosa Khrihfabu chung i member cheukhat hi Jentail mi an si i a hlan ah cun member an si kho lo i Pathian innchungkhar ah relhmi an rak si lo. Phungleng ah rak chiahmi miphun an si. Sihmanhsehlaw tu ahcun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an lak i a va phanh tikah rocotu fa sinak kha an ngei ve i atu ahcun miphun pakhat ah chungkhar pakhat ah hmunkhat te ah khua a sami Khrihfabu an si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Kolosa Khrihfabu ah cun Judah mi zong an um, Jentail mi zong an um i hmunkhat tiah Pathian a biaṭimi an si ti kha kan hmuh khawhmi si. Paul nih hi cakuat a ṭial i aa tinhmi, tinhmi, zeidah aa tinh i cakuat a ṭial tiah cun hi Kolosa Khrihfabu chungah hin cawnpiaknak hmaan lo a um caah cu cawnpiaknak hmaan lo a ummi dohnak ding ca le kilvennak ding caah Paul nih mah hi cakuat hi a ṭialmi a si ti kha kan hmuh khawh ṭhan. Hi cawnpiaknak hmaan lo cu mi zeidah an si tiah cun Hellenistic tiah ti an si i phundang kan chim ahcun Greek mifim pawl an si. Cun biadang i kan chim ṭhan a si ahcun Gnosticism timi an si. Mah hi minung pawl hi mi zeidah an si tiah cun Pathian nung a zum lomi pawl an si. Phundang kan chim ahcun Jesuh Khrih hi Pathian tling sinak a ngeimi a si lo tiah a zummi an si. Phundang i kan chim ṭhan a si ahcun mah hi Gnosticism timi phundang in Hellenistic timi pawl hi mi zeidah an si tiah cun anmah fimthiamnak in anmah minung nih kawl in hmuh khawhnak in Pathian biak aa timmi minung an si. Anmah minung fimnak in Pathian nih an thluak in an tuak i mah tihin a si lai an timi ning in Pathian a biami minung an si. Cu bantuk cawnpiaknak hmaan lo cu Kolosa Khrihfabu chungah an um. Cucaah Kolosa Khrihfabu kha an timi hna cu thlarau rianṭuannak zong a um lo tiah an ti hna. Jesuh Khrih hi Pathian a si lo tiah an ti hna. Cu lawng si loin vancungmi hi an biak. Vancungmi Pathian ah an ruah hna, an biak hna. Cu bantuk biaknak, cu bantuk cawnpiaknak cu Kolosa Khrihfabu chungah fakpi in an cawnpiak hna. Cu ruangah Paul nih mah hi cakuat hi a ṭialmi a si. Pahnihnak cawnpiaknak hmaan lo cu Judah mi cheukhat pawl an si ṭhan. Zeidah an cawnpiak hna tiah cun phungbia zulhnak lo cun khamh nan si lai lo tiah an ti ṭhan hna. Moses sinah Pathian a pekmi nawlbia phungbia zulhnak lo cun zungzal nunnak nan co kho lai lo tiah an ti. Phundang kan chim ahcun tuahsernak tel loin nihin ah hin zungzal nunnak nan co kho lai lo tiah an cawnpiak hna. Cuarpar nan i tel lo ahcun Abraham tefa nan si kho lai lo i zungzal nunnak nan co kho lai lo. Pathian thimmi miphun nan si kho lai lo tiah an cawnpiak hna. Cu lawng si loin zeidah an zumh ṭhan tiah cun an pum hi zumhnak ruangah an i hrem ṭhan. Phundang kan chim ahcun Hindu pawl khi Hindu pawl biaknak ah khin zeidah a um tiah cun hrihrual pakhat ah khin thirhri hling tete an bunh i cucu anmah an tak an i tu i an tak vialte thisen an i chuah dih. Cu bantuk thisen an i chuahnak cu zeidah a si tiah cun an chung i a ummi sualnak pawl, ṭhatlonak pawl, minung chung a chuakmi sualnak pawl kha kan i thenh ti khi si i an tak i anmah te an i tu i an thi an i chuah dih. Cu bantuk zumhnak, mah pum i hremnak zumhnak a ngeimi an rak si. Cu bantuk tuahsernak nan ngeih lo a si ahcun tiah cawnpiaknak hmaan lo an lakah tampi a rak lut. Cun zeidah a um ṭhan rih ti si ahcun minung kan pum hi khuachia devil a si caah hi minung kan pum hi zeitik hmanh ah Pathian um khawhnak a si kho lo. Hi minung kan takpum hi khuachia a si tiah an ti. Evil tiah an ti. Cucaah zei bantuk in aa thenh zongah Pathian sinak zeitik hmanh ah aa hrawm kho lo tiah cawnpiaknak hmaan lo Kolosa Khrihfabu chungah a luh caah hin Paul nih hi cakuat hi a ṭialmi a si ti kha a background van in chimh ta hna ka duhmi si. Kolosa hi dal khat in dal li tiang a um. Dal khatnak le dal hnihnak nih hin cu cawnpiaknak hmaan lo cu a doh. Dal thumnak le dal linak nih hin Khrihfa nunning cang, Khrihfa kan si hnu i kan zia, kan nunning vialte kha a kan cawnpiak ṭhan. Cun nihin ah kan relmi Kolosa dal thum hi cang cang khat in cang 20 le cang nga tiang a um. Kolosa dal thum hi cang khat in cang 20 le cang nga tiang a um. Ṭhen thum ah an ṭhen. Ṭhenkhatnak cu caang khat in caang hleikhatnak hi vawlei mi kan si ti lo. Jesuh Khrih thawngin Khrih ah a chung i fa kan si cang caah rocotu kan si timi kha caang khat in caang hleikhatnak ah a chim. Dal thum caang 12 in caang 17nak ah a chimmi cu kannih cu nihin ah hin mithar kan si cang timi kong a chim. Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin mithar kan si cang caah mithar sinak i hruk in hmailei ah a nung dingmi kan si, hmailei ah kal dingmi kan si ti kha caang 12 in caang 17nak ah a chim. Caang 18 in caang 20 le caang nganak ah Khrihfa innchungkhar kong a kan chimh ṭhan. Cucaah Kolosa dal thumnak hi phun thum ah an ṭhen i phun khatnak cu caang khat in caang hleikhatnak tiang a si i cuka cun hi vawleicung mi kan si ti lo. Kannih cu Khrih Jesuh chungah fa sinak rocotu kan si timi nun a kan cawnpiak. Caang 12 in caang 17nak ah cun Jesuh Khrih thisen thawng in mithar kan si cang caah kan mithar sinak i hruk usih law Pathian caah hmailei ah kar hlang usih, nung cang usih timi a kan cawnpiak. Caang 18 in caang 20 le caang nganak ah cun zumtu Pathian innchungkhar kong kha a kan cawnpiak. Cucu Kolosa dal thum chungah kan hmuh khawhmi an si. A tawinak in kan relmi ah kan lut cang lai i mah khakha background le a dirhmun Kolosa kan hmuh khawhmi si i kan relmi caang nganak te kha kan zoh lai. Kolosa dal thum caang nganak Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak a ti. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak tiah Lai Baibal nih a ti. I study van tuahnak taktak ah hin kan Lai Baibal lawng i rinh hi a tlam a tlin deuh lo caah Mirang Baibal kha van char chih ka duh i Hika zawn Kolosa dal thum caang nganak ti ah hin nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak a ti tikah mah kha bia lawng khan a tling lo ngaite. A Mirang Baibal kan zoh a si ahcun therefore put to death tiah a ti. Mah kha bia te kha Lai Baibal ah aa tel ti lo. Therefore, put to death your human natures. Asiloah member of your earthly nature tiah a ti. Cucaah cun nan taksa pum nih a duhmi vawlei sinak nun kha nan thah lai tiah Mirang holh kan leh a si ahcun a kan cawnpiakmi a si. Cu nan thah lai a timi biafang cu Paul nih phun nga tein a chim. A tanglei ah kan kal te lai. Hika zawn ah A nak ah chim ka duhmi cu Khrih nun hrawmmi kan si ti a si. Khrih nun hrawmmi kan si. Nihin zumtu nang le kei cu Jesuh Khrih nun hrawmmi kan si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Nan chung rian a ṭuanmi vawlei taksa pumsa duhnak cu tiah a kan ti. Cu pumsa duhnak cu put to death a ti i nan thah lai, nan thah awk a si, thihnak ah nan chiah awk a si ti khi Mirang Bible nih a kan cawnpiak i kan Lai holh i kan leh a si ahcun mah te khan kan leh awk a si hnga. Cucaah dal nih Kolosa dal nih caang kulnak ah kan hmuhmi cu Khrih he nan thi cang. Hi vawlei ta a simi bantukin zeitindah nan nun lai tiah a kan ti. A Fapa Jesuh Khrih thawngin nihin ah zumtu nang le kei cu vainlam ah Jesuh a thihnak ah thi in kan um ve cang. Cucaah cun nang le kei hi mithi kan si cang. Jesuh thihnak a thi cangmi kan si caah cu Jesuh thihnak i a thi cangmi a thawhṭhannak nun zong hrawmh cangmi fa kan si caah hin cu kan minung hlun sinak nun cu the nature of sinful nature the human sinful nature pi kha kan thah awk ve hrimhrim a herh cang ti hi Paul nih a kan cawnpiak ṭhan i kan hmuh. Rom dal caang hleithumnak a timi cu cawn nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ningpi in Pathian cu pe ko u a ti. Nulepa hna, Rom dal ruk caang lei thumnak i Paul nih a kan cawnpiakmi bia hi ṭha tein ruat hmanh u. Nan pum cu a kan ti. Zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ca hmang ti hlah a kan ti. Satan pa ca pe ti hlah a kan ti. Zeicahtiah Jesuh Khrih thihnak a thi cang i a thawhṭhannak nun ah khan a tho ṭhanmi, a nunnak hrawmh cangmi fanu fapa nan si a kan ti. Bawi min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh nun hrawmh cangmi nun cu vawlei taksa duhnak nun ah nan hman awk a si ti lo ti hi Paul nih Khrihfabu ca a kuat hna i a cawnpiakmi hna a si. Cucaah Kolosa dal thum caang thumnak le caang linak kha ka van rel lai. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup a kan ti. Kha. Cucaah nan thi cang khuazei ah vailam ah Jesuh thihnak ah nan thi cang a kan ti. Cucaah nihin i nan nunnak cu Jesuh thihnak a zum i a thawhṭhannak a zum i fa sinak rocotu nun a ngeimi kan si ahcun kan nunnak hi Khrih nun hrawmh cangmi nun a si. Cu nun cu Pathian ah Jesuh Khrih he aa thup a kan ti. Nulepa hna, Khrihfabu hna, nihin i na zumhmi Jesuh Khrih nun hrawmh i na um cang hi na fiang maw? Nihin i nunnak ah thawhter a si cangmi Jesuh nun hrawmh cangmi fanu fapa kan si kan i fiang maw? Jesuh nun hrawmhmi kan si. Jesuh nun hrawmhmi kan si. Phundang kan chim ahcun ka van rel ṭhan hmanh lai. Caang linak. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak kha nan i hrawm lai ti. Bawi min thangṭhat si ko seh. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nun hrawmhmi kan si. Nihin na nunnak, nihin ka nunnak hi Jesuh Khrih nun hrawmh in a nungmi nun kan si. Jesuh nun hrawmhmi nun a ngei cangmi fa kan sinak hi nihin ah hin zeitindah kan hman awk a si? Kanmah duhnak paoh ah kan kalpi awk a si maw? Kanmah duh paoh in kan hman awk a si hnga maw? Si naisai hlah, si naisai hlah. Nihin ah hin nu le pa hna, Jesuh nun hrawmhmi kan si ti hi pakhatnak ah hngalhter kan duh hna. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu Jesuh nun hrawmhmi kan si cang caah kan nun hlun vialte kha kan kaltak awk a si ti hi chim ṭhan ka duh. Jesuh nun hrawmh cangmi fa kan si caah kan nun hlun vialte kha kan kaltak awk a si i hnulei ah kan chiah cang awk a si ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi si. Tahchunhnak i ka chim a si ahcun lokalnak ah na hmanmi thilri hi zeitik hmanh ah pumhnak ah naa hruk bal lo. Lokalnak ah na hmanmi na thilri a hnawmmi a tlek cangmi hi puai zawhnak ah zeitik hmanh ah naa hruk duh ti lo. Phundang kan chim a si ahcun na thilri a ṭet cangmi a tlek dih cangmi na hlawt cangmi kha zeitik hmanh ah na char ṭhan ti lo. A lo in an lo ko. Zumtu fanu fapa hna kan nun hi Jesuh Khrih nun hrawmmi nun a si cang caah kan nun hlun vialte kha kan hlawt cang awk i kan kaltak cang awk an si ti hi tuchun ah van langhter ṭhan ka duhmi si. Nihin ah Australia ram a si zong, US a si zong, khoika ram a si zong ah inn ṭha lo ṭha kan um i kan i kholhnak khaan chung room chung i va luh ahcun thlalang ngan pipi an um dih. Thlalang kha zeitik hmanh ah zoh ta lo ahohmanh aa kholhmi nan um lai ka zum lo. A hlei in nungak pawl le bang cu nan i kholh tikah a rauh hmanh nan rau tuk zeicaah he nan i bih ta cu nan hnulei he nan hmailei he a dihlak te nan i bih dih. Kan i rem ma rem lo timi nan i zoh ta dih. Mah pa cheukhat zong hi thlalang bih ta lo aa kholhmi tlawmte kan si lai ka ti. A caan ah hin kei zong hi kaa bih tawn. Bih lo i kaa kholh caan zong a um. Cun atu ah public toilets kan ti i mipi nih hmanmi ek inn chung tiang zong thlalang a um dih. Cuka thlalang ah cun na vahpa zong ah na va kal i naa bih i he tiah ka mit ek a um sual maw, ka Ka hmai ah hnawm sual maw, aa rem lomi a um sual maw tiah zingzan in naa bih zungzal. Nihin chun ah zeidah chim ka duh? Zumtu Pathian fanu fapa kan nun hi Jesuh Khrih nun hrawmh cangmi a si caah kan nun hlun i kaltak awk an si cang i kan i bih ve awk a simi cu nifatin te zumhnak i kan nunnak ah siseh, thlarau nun i kan nunnak ah siseh, kan i bihmi thlalang cu Baibal ca hi si zungzal seh ti kan sawm hna. Nu le pa hna, zingka na thawhka naa pimi hi na thlarau nunnak caah cun Baibal ca hi si ve seh ti kan duh. Chun i na um karlak zongah naa pimi thlarau nun cu Baibal ca si seh ti kan duh. Rian na ṭuannak in na thabat caan zongah naa pimi na thlarau nunnak caah cun Baibal ca hi si ko seh ti kan duh. Baibal ca naa bih tikah e ka nun hi nun hlun ma ka nun nun thar in dah ti hi kan i fian awk a si. Baibal ca na van i bih tikah cun aw ka nun hi Jesuh Khrih nun hrawmhmi in ma ka nun asiloah a hlan i ka rak nun ning kha dah ka nun ko ti hi kan i hmuh zungzal awk a si. Cucaah cun nu le pa hna, fanu fapa hna, Khrihfabu vialte hna, nihin ah hin kan thlalang Baibal ca, kan thlarau nunnak ca i kan i bih tikah zei sinak dah na hmuh? Zei zia dah na hmuh? Kolosa dal thum caang nga na ka rel lai. Lai Baibal in ka rel lai. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pumsa duhnak, nulepa sualnak te hna, dawhcah lo i umnak khuasaknak te hna, hornak te hna, thinṭhat lonak te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk a si. Hakkauhnak hi siasal biakning phunkhat a si, tiah a ti kha. Ka chim cang. Kan nunhlun kaltak awk dingmi Paul nih phun nga a kan chimh. Nun thar hramh kan si cang caah nunhlun kaltak dingmi Paul nih phun nga a kan chimhmi a um. Phunkhatnak cu nu le pa sualnak a ti. Mirang holh cun fornication tiah a ti. Nu le pa sualnak hi zeitik hmanh ah zumtu fanu fapa hna kan caah hin kan kaltak awk dingmi a rak biapi tukmi thil a si. Kolosa Khrihfabu ah mah hi cawnpiaknak ṭhalo hi a luh tikah nu le pa sualnak tampi a um. Ṭhatlonak phunphun an tuah. An thlarau caah ṭhatnak pe khomi thil zeihmanh a si lomi thil tampi an tuah. Cu vialte cu Paul nih a zoh a zoh i a tawinak in phun nga kha a chimh hna. Hi phun nga hi cu nan thah awk hrimhrim a si tiah a ti hna. Hi phun nga hi cu nan nun hlun a si caah nun thar Jesuh nun nan i hruk hnu ahcun nan thah awk hrimhrim a si tiah a ti hna. Phunkhatnak cu nu le pa sualnak a ti. Mah hihi tampi chim ding a um nain a tawinak te i chim ahcun nu le pa sualnak, nu le pa sinak hi nu le va chungah diriam te hman dingah Pathian nih a kan serpiakmi, a kan pekmi an si. Hi thil hi nu le pa cungah tuah dingmi thil a si i nu le va si hlan i hi thil hman hi Pathian bia nih a duh lo taktakmi, a ṭha lo taktakmi, nan kaltak awk a si, nan hlonh awk a si tiah a kan timi Paul nih nan thah hrimhrim lai tiah pakhatnak ah a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak ah a kan cawnpiakmi cu uncleanness tiah a ti. Uncleanness timi hi Laiholh i kan chim a si ahcun dawhcah loin umnak. Dawhcah lo i umnak kha uncleanness tiah a ti. Hihi uncleanness timi hi phundang i kan chim a si ahcun hi dawhcah lo khuasak asiloah uncleanness timi cu a thiang lomi thil kha chim duhmi si. Cucaah men chungah Jesuh Khrih nun hrawmh cangmi kan si tikah cu Jesuh nun hrawmh cangmi nun ahcun thlarau nun tu kha um deuh awk a si i cu thlarau nun um loin a thiang lomi thil kan nun i a um ṭhanmi kha nun hlun a si caah cu nun hlun vialte cu nan hlonh dih lai tiah a kan ti. Nan hlonh dih lai tiah a kan ti. Hihi Paul nih Thessalonika kuatkhat dal li caang thumnak ah a chim i a rel tein ka van rel ca lai. Thessalonika kuatkhat dal li caang thumnak le caang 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 nganak tiang kha ka van rel lai. Pathian nih nannih cu a thiangmi le nulepa sualnak aa summi si hna seh ti kha an duh hna. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si. Pathian a hngal lomi lawkihmi bantukin hornak ah khan nan duhduh in nan umter awk a si lo, tiah a ti. Pathian min a kan cawnpiakmi Paul bia kan hmuhmi cu nannih cu Pathian nih nu le pa sualnak zong aa sum dingah an tuah an ser hna ti an duh hna ti. Cu lawng si loin nan pum hi nanmah duh paoh hman awk a si lo tiah a ti ṭhan. Kan pum cu Pathian nih a thawk cangmi, a nunnak in a thawk i a thlarau biakinn thiang a ser cangmi a si caah hi pum hi thiang tein kan hman awk a si. A thiang lomi thil vialte kha nan thah hrimhrim awk a si tiah Paul nih thah ding hrimhrim ah pahnihnak a kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah Paul nih thah dingah a kan timi cu zeidah a si ti si ahcun hornak te hna tiah a ti. Hornak a timi hi a Mirang Bible i kan zoh a si ahcun passion tiah a ti. Passion timi hi hika zawn bia hmanmi passion timi kan leh a si ahcun mah duh paoh i khuasak. Mah duh paoh tuah, mah duhmi paoh kha a ṭha ti i tuah. Cucaah cun kha bantuk thil vialte kha nan kaltak dih lai, nan thah hrimhrim lai ti hi Paul nih zumtu Pathian fale hna kan ca a kan cahtakmi Pathian bia a si. Cun a kan peh ṭhanmi cu palinak ah evil doers, evil desire tiah a ti. Evil desires. Evil desires timi cu Lai Baibal ah cun thinṭhat lo te hna tiah a ti. Khuachia thil tuahnak, khuachia duhmi thil, Pathian he aa ralchanhmi thil, kan tuahmi thil paohpaoh kha taksa duhnak thil an si. Kha vialte kha nan thah dih cikcek hna lai tiah a kan ti. A har taktakmi si hi thil hi thil fawi a si hrimhrim lo. Cucaah cun ka biahmaiṭhi ah ka chim cang i hi thil hi thil fawi a si lo. Thil har taktak a si. Asinatein hi thil hi Pathian nih a kan duh i zumtu fanu fapa hna hitihin nung hna seh, hitihin um hna seh ti a kan duh taktakmi nun cu mah hi nun hi an rak si. Hika zawn ah van ten chih ta ka duhmi cu caang ruknak le caang sarihnak kha ka rel lai i Kuatkhat Kolosa dal thum caang ruknak caang ruknak a timi cu cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai tiah a ti. Pathian thinhunnak kha a phan lai. Zei bantuk minung hna sinah atu ah Paul nih a langhtermi thil panga a um. Pakhatnak nulepa sualnak a ti. Pahnihnak cu a thiang lomi thil a ti. Pathumnak cu mah duh paoh i thil tuahnak a ti. Palinak cu lungthin ṭhalo ti lai holh le evil desire tiah a ti. Khuachia thil, thil ṭhalo, Pathian thil he aa ralchanmi thil duhnak a ti. Atu lio vawleicung nun kan zoh tikah thil ṭha a duhmi kan tlawm tuk. Ahohmanh thil ṭha cu kan thei nain thil ṭha kan duh ti lo. Thil ṭhalo tuahnak ah cun kan khul a rang tuk cang. Hi vialte hna hi Bawi Jesuh nih a chimmi bia a rat ṭhannak caan a nainak an si hnga maw ti zong hi khua a ka ruah ṭhan ngaite. Cucaah Korin kuat khat dal ruk caang 19 caang 20nak ah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. An man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u a kan ti. Pathian sunparnak caah hman dingmi pum a si cang ti hi tuchun ah kan i fian a hau. Kan nunhlun vialte cu kan kaltak i kan thah dih a hau. Kan thil chia vialte cu kan hlonh cangmi kha kan i lak duh ti lo i kan i eih duh ti lo bantukin kan nunhlun vialte kan thah i kan chimh dih a hau. Kan kaltak dih a hau. A donghnak bik Paul nih thah dingah a kan cawnpiakmi a donghnak bik cu covetous. Covet. Covetousness timi cu Laiholh in kan leh a si ahcun mitthit, mihawi dang, minung dang thil mit va thit, mi nih an ngeihmi thil va duh ve, mitthitnak va ngeih, hakkauhnak va ngeih kha covetousness ti si. Hika bia hi Paul nih a chim duhmi a um i a chim duhmi bia fianternak caah Efesa dal nga caang nganak te kha ka van rel ṭhan lai. Efesa dal nga caang nganak te kha ka rel lai. Hihi fiang tein i theih u, nu le pa sualnak a tuahmi le dawhcah loin khua a sami le a hak a kaumi cu Khrih pennak chung le Pathian pennak chungah covo zeihmanh an ngei lai lo. Hakkauh hi siasal bia phunkhat a si. A ti. Kolosa dal thum caang nganak zongah covetousness mi thil mit va thinnak vialte hi siasal biak a si, idolatry tiah a ti. Siasal biak a si tiah a ti. Zeidah Paul nih a chim duhmi si kan ti ahcun nu le pa sualnak tiah a tanh chih lengmang tikah Kolosa Khrihfabu hna an sining kha cuanh chih a hau i mitthlam ah cuanter a hau. Zeidah a si tiah cun Kolosa Khrihfabu ah Pathian dawtnak an theih hlan ahcun nu le pa sualnak duh tawk in an tuah i Pathian dawtnak an theih hnu ahcun kha nun vialte kha kaltak awk a si cang tikah asinain mi zeimaw nunnak ah mi nupi cung i sual duhnak lungthin an ngei ṭhan. Mi nupi he an sual ṭhan, mipa he an sual ṭhan. Cu lawng si loin anmah nupi a um ko buah nungak dang an va duh ṭhan. Anmah pasal a um ko buah tlangval dang an va duh ṭhanmi thil kha Paul nih a hmuh tikah a timi hna cu mi angki a ṭhaṭha kha nan mit va thi hlah u ti lawng si loin nangmah nupi te na ngeih ko buah nupi dang va duh hlah ti khi Paul nih a chim duhmi si. Nangmah pasal te a um ko buah pasal dang mit va thi hlah ti khi Paul nih a chim duhmi hna a si. Cu bantuk thil tuah cu siasal biak phunkhat a si tiah a ti hna. Phundang kan chim ṭhan a si ahcun Pathian nih nawlbia a kan pekmi a timi cu keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo ti hi Pathian nih bia a kan pekmi si. Kolosa Khrihfabu zumtu hna nih Pathian nung an biak i Pathian nung an zumh hnu ah khan cawnpiaknak hmaan lo dang a lut i cawnpiaknak ṭhalo nih an cawnpiak ṭhan hna caah khan an biakmi an zumhmi Pathian pinah Pathian dang kha an hei chawnh rih i Pathian dang kha zumh i Pathian dang biak kha an i timh ṭhan rih caah mah cucu siasal biak a si. Nangmah nih na ngeihmi thil pinah midang thil mit va thit i midang thil va hngalh khi siasal biak a si tiah Paul nih fak pin a ti hna. Cu bantuk thil vialte cu nan thah hrimhrim hna lai. Jesuh Khrih nun hrawk cangmi nun ah cu bantuk nun cu a um kho ti lo. Nan kaltak hna awk a si ti hi Paul nih Kolosa Khrihfabu hna sinah ca a kuatmi a si. Nulepa hna nih chun ni caan ah kannih cu Khrih a nunnak hrawm cangmi nunnak in a nungmi kan si. Cucaah cun nihin hi kan nun hlun ṭhing vialte cu kan thah awk hrimhrim a si, kan kaltak awk ding hrimhrim an si ti hi Paul nih a kan cawnpiak ṭhan. Rom dal riatnak Rom dal riatnak kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun cangruknak ah timi cu nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si a ti. Kha bia te he aa tlaimi cu Kolosa dal thum cangruknak i a timi kha si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan tiah a ti. Pathian thinhunnak cu Pathian dantatnak a si. Cu Pathian dantatnak cu mi zei cungah dah a tlung? Nawl a ngai lomi hna cungah a tlung. Nawl ngaih lo cu zeidah a si? Sual a si. Sual aa thawknak cu Eve le Adam nih Eden dum i Pathian nawl an buar ruangah sual aa thawk. Cu a sualmi hna cu Pathian dantatnak an cungah a phan i Pathian thinhunnak an cungah a phan i zungzal thihnak nun a co ding an si. Cucaah ning chun ni caan ah hi Pathian bia hi aa tlai dihmi lawng te an si. Rom dal riat caang hmuhnak ah nan lungthin cu minung sining le a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si tiah a ti. Rom dal riat caang sarihnak ah minung lungthin cu minung sining le a uk ahcun Pathian ral a si tiah a ti. Rom dal riat caang riatnak ah a minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha zeitik hmanh ah a lawmhter bal lo tiah a ti. Rom dal riat caang 12nak ah cucaah kan minung sining he kan nun awk a si lo tiah a ti. Kan minung sining tiah a timi cu Jesuh Khrih nun kan i hrawm hlan i Adam hmasa nun kan ngeihmi kha kan minung sining a ti lengmangmi si. Kha minung sining nun kha kan kaltak awk a si. Kan luat cang awk a si. Kan thah cang awk a si. Kan i hruk ṭhan ding a si ti lo. Kan i aih ṭhan ding a si ti lo. Hnulei ah kan chiah cang dingmi an si. Cucaah cun Paul nih Kolosa dal thum caang riatnak ah timi cu put off all these things tiah a ti. Hi thil vialte hna hi i phoih dih cang u tiah kan ti. A rel kan rel lai. Kolosa dal thum caang riatnak. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak te hna, innchiatnak te hna, huatnak lungthin te hna, cun cu bantuk thil cu nan hlonh hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo tiah a ti. Nan hlonh hrimhrim hna lai timi kha a mirang ahcun put off all these things tiah a ti. Nan i phoih dih hna lai tiah a ti. Nan kaltak dih hna lai tiah a kan ti. Cucaah cun nihin ah Kolosa dal thum kan zoh tikah Paul nih nun hlun le nun thar kong a kan cawnpiakmi an si. Pakhatnak cu Khrih nun a kan hrawmh. Pahnihnak cu nun hlun vialte kaltak a kan fial, hlonh dih a kan fial. A pathumnak cu mithar sinak nun i hruh u law tiah a kan ti. Mithar sinak nun i hruk cang ding hi Paul nih a kan duhmi si. Caang hranak a timi cu mithar cu Pathian mui lo chin lengmang in tharchuah lengmang mi kha a si tiah a ti. Jesuh Khrih chung i mithar sinak nun kan ngeihmi cu nifatin te amah Pathian bantuk sinak ding, amah Pathian bantuk ziaza ngeihnak ding i a ṭhang dingmi nun kan ngeihmi kha mithar kan sinak nun a si. Paul nih Korin Korin dal nga cang hlei sarihnak ah timi cu mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih hnu ahcun mithar a si. A minung hlun cu a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang tiah a ti. Cucaah cun nihin chun ni caan ah nang na nunnak kei ka nunnak cu Jesuh Khrih a Fapa kan zumhnak thawngin mithar sinak aa hruk cangmi kan si caah kan minung thar sinak he hmailei ah a kal i Pathian caah rian a ṭuan dingmi a fanu a fapa kan si ti hi tuzan lei caan ah thazaang pek kan duh ṭhanmi hna si. Caang hleikhatnak tiah a timi cu cucaah cun Jews timi a um lo, Judah mi ti a um lo, Gentile mi ti a um lo, nan dihlak in Jesuh Khrih ah cun pakhat nan si dih cang tiah a ti hna. Chim duhmi cu Kolosa Khrihfabu kha an buai i buainak nganpi a um i cawnpiaknak hmaan lo a lut i thil ṭhalo tampi an cawnpiak hna tikah an chungah buainak tete a um. Cu vialte cu Paul nih aa thawh i nannih cu Jesuh Khrih chungah pakhat nan si cang, sinak thar aa hrukmi nan si cang caah nang Judah, nang Gentile timi thleidannak pakhat hmanh a um ti lo. Nan dihlak in pakhat nan si tiah a ti hna. A donghnak ah mah hi bia te hi a rel tein relpiak kan duh hna. Caang hleihnihnak te hi Paul nih fakpi in mithar sinak i hruk awkah a kan duhmi cu a si. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah mithar sinak nun kan ngeih cang caah kan mithar sinak nun ah kan i hruk dingmi cu midang zawnruahnak, nemnak lungthin, toidornak lungthin, zaangfahnak lungthin te hna hi kan mithar sinak nun he kan ṭhanpi awk le kan i hruk awk ding nun cu an si. Hihi Pathian nih a kan duh taktakmi zong a si. Biakam thar zumtu vialte hna Pathian nih a kan duh taktakmi cu a fapa bantuk si ding hi a kan duh, a fapa ziaza bantuk si ding hi a kan duh, a fapa nun bantuk ngei ding hi vawlei ah a kan duhmi kan si. Cucaah cun Khrih nun hrawmmi kan si, kan nun hlun vialte cu kaltak usih law nun thar sinak kan ngeihmi kha i hruk in Bawipa caah a tangmi kan nun vialte a hmang khotu si dingah tuchun ah Bawi Khrih in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak ca thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile kan donghnak ah kan kal lai i Praise and worship nih hlathiang in an kan hruai lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi len zohkhenh tuah. Rawkmi kha hlawm tuah. caah le kan nunnak a kan kilvengtu kan Pathian, Nin ni caan tiang zong na fale hna kan nunnak na kilven ṭhan i hika hmun kan in biak kan in thangṭhatnak tiang zong na kan umpi i tluang tein caan ṭha caan sunglawi na kan hmanpi caah na min thiang kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian nihin chun caan in na biatak thawngṭha kan i hrawmmi nun hlun kaltak awk kan si zia, nun thar hrawmmi kan si zia, nun thar he a nungcang dingmi kan si zia thawngṭha a tak in na kan hngalhter ṭhan ca zong kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Tuchun caan i hika hmun ah a rai thawngṭha biatak aa hrawmmi na fanu na fapa dihlak cungah zeitik hmanh ah dong bal lomi kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih ṭhatnak le velngeihnak, Thiang Thlarau lamhruai umpinak cu atu in zungzal tiang nan cungah hmun camcin ko seh.